manantiales, los manantiales, ya subí a la loma, ay, ya subí a la loma, en los manantiales, ya subí a la loma, en los manantiales. ¡Mami! ¡Maldito swing! ¡Padrote! La gente de Cutupú. Si Chicha supiera que lo que yo la quiero, si Chicha supiera que lo que yo la quiero, ay, para que volvamos y empezar de nuevo, para que volvamos y empezar de nuevo, empezar de nuevo, ay, para que volvamos, ay, para que volvamos y empezar de nuevo, para que volvamos y empezar de nuevo. ¡Sí! ¡Maldito swing! ¡Ay, Dios mío! ¡Bravo! ¡Bueno! Pero bueno. ¡Ay, Eduardo! Bueno, allí betanse. Hoy se bebe. ¡Ay, por Dios! ¡Ñaño! ¡Ay, Freddy Suero! ¡Es una ¡el Rubito de perro! ¡Que sí le gusta! Dice Freddy Suero que ya llegó a la fiesta. Dice Freddy Suero que ya llegó a la fiesta. Antes de llegar, reservó su mesa. Antes de llegar, reservó su mesa. Reservó su mesa. Ay, antes de llegar. Ay, antes de llegar. Reservó su mesa. Antes de llegar, reservó su mesa. Freddy Suero. ¡Wow! ¡Arrote! ¡Ay, Dios mío! ¡Ñaño! ¡Wow! ¡El nieto va ahí! Mi viejo entonces él tiene que bajarle en línea a esa gente que deje gozar a uno, porque coño, no puede ser así. En grabación ahí, información, vamos a mencionar a Henry Fernández. Ahí es que va. Es el grande, que lo ha puesto a brillar a todos los grupos que han pasado por aquí. Ustedes están
en el mundo entero brillando. Henry Firme. Henry Fimer. Ya. Fernando Mirabal. Henry Fernando Mirabal. El grupo H en Cal. El grupo H en Cal. Rencar. Rencar. Ok, el grupo H es Rencar. Aquí